Tsawra hkungga ai shingkam dat nu a hpunau hpung masha ni, dai ni gaw Madu Yesu Hkristu sumsing lamu de lung wa ai poi nhtoi rai nga ai. Bai nna, nawku hpung gaw ndai poi nhtoi shani hta mungkan matut mahkai nhtoi hku nna mung masat galaw nga ga ai. Dai ni na mungga hpe daw lahkawng hku nna karan kachyan mat wa na nngai. Shawng nnan na daw hta dai ni na chyum mungga ni hpe lakap nna karan kachyan mat wa na nngai. Daw lahkawng hta gaw mungkan matut mahkai nhtoi hte seng nna karan kachyan mat wa na re. Dai ni na chyum mungga ni hta, kasa ni hpang de chyoi pra ai wenyi hpe sumsing lamu na shangun dat na ngu ai ga sadi jaw nna, anhte a prat hkun lam hte mungkan ting hkaw tsun na lam shi hpe sakse hkam na matu hkang da ai hpang, Madu Yesu Hkristu gaw sumsing lamu de hpung shingkang hte lung wa ai lam hpe tsun dan da nga ai. Rai tim, sumsing lamu de lung wa sai Yesu gaw, ngai nanhte hte rau tutnawng e rau nga nga na nngai, rai sa, aten htum hkra nanhte hte rau nga nga na nngai, nga nna Mahte laika daw kaba 28 kaji 20 hta sadi jaw da ai majaw, anhte hte rau naw nga nga ai. Shi gaw aten shagu, shara shagu hta anhte rau nga nga nna, Chyoi pra ai Wenyi a n-gun atsam hpe ga ntsa de n-gun nnan bai shapraw ya nga ai. Chyum mungga daw langai kasa laika hta Yesu sumsing lamu de lung wa ai lam, Chyoi pra ai Wenyi a ga sadi, Yesu gaw kasa ni hpe ntsa de na atsam hpe Yerusalem mare hta a la nga na matu matsun ai lam, kasa ni hpe shi a lam sakse hkam na matu, sasana magam matsun ai lam ni hpe tang madun da nga ai. Dai ni na shakawn kungdawn ga 47 hta, shi a sumsing lamu de lung wa ai hku nna, hkrung rawt sai Madu gaw hpung shingkang hte shi a tingnyang hta dung nga ai, ngu nna tsun shadut da nga ai. Chyum mungga daw lahkawng hta, Karai Kasang gaw lamu kasa yawng a ntsa e shagrau shara ai Hkristu a hkrung rawt ai hte sumsing lamu de lung wa ai hta, shi a atsam hpe hpaw shadan dan ai lam Pawlu sharin ya nga ai. Yesu gaw ya aten hta asak jaw ya ai Chyoi pra ai Wenyi anhte hpe hkap la lu ai lam naw nga nga ai. Lani mi hta anhte mung sumsing lamu a hpung shingkang de lung wa na re. Shi a chyeju hte shi anhte hpe tsawra myit hte daw jau ai sasana magam hku nna, shi hta anhte a makam masham hpe sak hkrung hkawm sa lu na hpe kamhpa nga ga ai. Dai ni na kabu gara shiga hta, Kawa hpang de bai wa ai hte, Yesu gaw mungkan ga ntsa shi a sasana magam hpe ngut gre hkra galaw ai lam tsun da nga ai. Rai tim, Yesu gaw sumsing lamu de lung wa na aten garai n du shi yang, sape ni hpe shanhte a prat hte shi hpe sakse hkam nna, kabu gara shiga hkaw tsun na hte mungkan ting hpe kabu gara shiga hkaw tsun na lit magam hpe ap ya sai. Shi a sumsing lamu de lung wa ai shaloi she, Yesu Karai Kasang a asak hkrung lam hte hpung shingkang hta hkum tsup hkra shang wa ai hpe mu lu nga ai. Hkrung rawt ai hpang na, Hkristu a lam hpe tsun dan ai hta, sumsing lamu hta gara hku asak hkrung na ngu ai hpe anhte hpe tsun dan da nga ai. Dai hpung shingkang hpe karan kachyan na myit mada ai lam gaw, anhte a prat hpe shadut ya nga ai. Dai ni na chyum mungga ni hku nna anhte sharin la mai ai lam ni, langai, anhte gaw kabu gara shiga hpe hkaw tsun ai hte sakse hkam ai ni tai ra ga ai. Hkristan tai na matu gaw hkaw tsun ai hte kabu gara shiga hpe sakse hkam ai ni tai ra ga ai. Hkaw tsun ai hte ndau shabra ai lam gaw shai hkat nga ai. N-gup ga hte hkaw tsun ai rai tim, asak aprat hte sakse hkam ra ga ai. Anhte a dandawng ai Hkristan prat hku nna Yesu hpe sakse hkam lu na matu, Karai Kasang a Wenyi lam matsun ai hpe mung hpyi ra ga ai. Lahkawng, anhte hta sharin achyin ya ai sasana magam bungli ni nga ai. Yesu gaw shi a prat hte hkaw tsun nna, makam masham myit mada lam, tsawra myit, mara raw dat ya ai lam, hkye hkrang la ai lam ni hpe sharin ya nna, hpunau nau na ni a matu mung dai zawn re ai sasana magam hpe jaw ya sai. Dai majaw, Chyum laika hte nawku hpung a sharin achyin ai lam ni hpe shani shagu na, ngasat ngasa lam ni hku nna, Yesu hpe tinang hkrai akyu hpyi ai hku nna, sakramentu ni hpe hkam la ai lam hte, tsawra myit magam bungli ni hpe hkrang shapraw ai hku nna, Chyoi pra ai Wenyi a karum shingtau ai lam hte, anhte hkam sha hkam la ai Yesu hpe kaga masha ni hpang de htawn tsun dan ai hku nna, Yesu hte shi a sharin achyin ai lam ni hpe sharin la ra ga ai. Masum, shi ra sharawng ai hpe hkan galaw lu na matu, Yesu hpe anhte a n-gun atsam hte n-gun jaw ya ai lam a npawt nhpang hku nna hkap la ra ga ai. Anhte a makam masham hte seng nna, kam shut ai lam ni, npawt nhpang n nga ai hkrit tsang ai lam ni, myit tsang ai lam ni hpe mung dang kau lu ga ai. Yesu sumsing lamu de lung wa ai lam hte dai sharin achyin ai lam hpe myit sumru yu ai hku nna, anhte mung shi hta shi a hpung shingkang hpe garan kachyan na matu shaga la hkrum ga ai. Daw lahkawng ngu na hta, dai ni Paska laban sanit ngu na laban shani gaw mungkan matut mahkai nhtoi mung rai nga ai. Ndai lam hpe yu nna, Kawa hpe ap ya ai anhte yawng hpe htani htana asak jaw ya na matu, Hkristu a akyu hpyi ga hpe manu shadan ra ga ai. Chyoi pra ai Wenyi gaw Hkristu hte nawku hpung a akyu hpyi shakawn shagrau ai lam a npawt nhpang rai nga ai. Shi gaw hpa hpe tsun shaga na, gara hku galaw sa wa na ngu ai lam hpe nhtoi jahtoi ya ai, Chief Communicator ngu ai, matut mahkai ya ai wa mung rai nga ai. Dai majaw, ndai laban shani hta Karai Kasang hpe shakawn hkungga nawng jau ai shaloi, Karai Kasang a Wenyi anhte a ntsa e nga nga na matu tsaw shaga ra ga ai. Dai ni na aten hta matut mahkai ai lam ni hpe hkap la nna, dai ni hpe up hkang na, ndai ni hpe mauhpa kumhpa hku nna, Chyoi pra ai Wenyi a atsam hte Karai Kasang hte Hkristu hpe anhte a mungkan hpe chye shangun ra ga ai. Ndai mungkan matut mahkai nhtoi hpe galaw ai shaloi, anhte a mungkan hpe rawt jat galu kaba wa na matu, kaja wa na matu, gara hku matut mahkai na ngu ai hpe karum ya lu ai, hkyingrai jaw ya lu ai, sharin ya lu ai, Chyoi pra ai Wenyi hpe jaw ya na matu, Karai Kasang kaw akyu hpyi nga ga. Dai majaw, ndai akyu hpyi ga hte hpyi nga ga. O, Chyoi pra ai Wenyi e, yu sa wa nna, kamsham ai ni a myit masin hpe jahpring ya nna, na a tsawra myit hte sasana magam a wan hpe anhte hta htoi tu shangun ya rit. Dai ni mungkan matut mahkai masat nhtoi shani hta, Madu a kabu gara shiga hpe prat dep matut mahkai hpaji, jakrung jakrai ni hte e hkaw tsun gat hkai nga ai, nawku hpung a shiga dap ni rai nga ai, OSC hte e RVA nsen shapoi dap ni a matu akyu hpyi ya let madi shadaw karum shingtau la nga ga.